Sejak dijalankannya e-Musrembang di masing-masing kecamatan yang ada di Kota Batam, masyarakat tampaknya semakin gencar memberikan usulan untuk membangun dan memperbagi pembangunan di wilayahnya. Menurut Sekretaris Komisi 4 DPRD Batam, Udin P. Sialoho, 90% usulan masyarakat adalah mengenai perbaikan fisik, seperti drainase dan juga jalan. Seperti usulan yang disampaikan warga Kecamatan Bengkong pada Kamis lalu. Udin menuturkan, jalan di kawasan Bengkong memang layak diperbaharui, serta diubah menjadi 2 jalur. Hal ini juga nantinya diharapkan dapat mengurangi tingkat kecelakaan. Selain itu, Udin juga menghimbau kepada masyarakat agar jangan pernah jenuh untuk terus menyampaikan usulannya kepada pemerintah. Pasalnya, dalam sistem e-Musrembang ini usulan yang masuk dari masyarakat dan dimasukkan ke dalam daftar skala prioritas yang ada di website e-Musrembang. Walaupun tidak semua usulan dapat direalisasikan sekaligus, namun Udin memastikan usulan tersebut sudah masuk dalam daftar usulan, sehingga bisa terrealisasi saat ini atau bisa dijalankan di tahun berikutnya. Ada beberapa memang yang sudah masuk priority. Contoh misalnya seperti tembusan jalan dari Bengkong Sadai sampai ke Batam Center, ya. Di samping sekarang juga kita bisa melihat jalan-jalan sudah dilakukan pelebaran, ya, di jalan-jalan utama, dan itu kan masih kelihatan ya semennya atau coran itu, ya, itu masih kelihatan. Nah itu kan harus dilapisi lagi dengan aspal, artinya harus ada overlay nantinya gitu loh. Ini juga kan menjadi skala prioritas oleh pemerintah Kota Batam. Nah itu, jadi kita sekali lagi kita mengharapkan kepada masyarakat kita jangan jenuh ya untuk mengusulkan, ya, karena dengan sekarang sistem yang sudah dibangun oleh Pak Wali kita dengan e-Musrembang, ya, itu sudah bisa dilihat di di websitenya. Tapi belum tentu juga di ACC semuanya juga, kan? Ya memang belum tentu di ACC, hanya saja kan sudah bisa masuk ke sana, dan kalau nggak bisa terrealisasi di tahun ini, tahun depan mereka kan sudah bisa menyampaikan bahwasanya tahun kemarin itu sudah masuk di nomor urut sekian gitu. Dengan adanya usulan dari masyarakat ini, DPRD akan mendorong pemerintah membangun infrastruktur yang ada di kecamatan, sehingga dapat memaksimalkan salah satu program pemerintah yakni membangun Batam menjadi bandar madani yang modern. Tim Liputan Kilas 7 menginformasikan.